Dobry dzień, witamy w postępnym dzielu kaszëbskiego Kalãdarium. Dziś wydarzenie od 23 do 29 lëpińca. 24 lëpińca 1904 urodziła się Anna Łajming, pòlskô i kaszëbskô pisôrka. 25 lëpińca 2000 pòczątk pierwszy pielgrzymci z Helu na Jasną Górę. Òdbëwa sa ona kòżdégò roku. 26 lëpińca 1330 umarła Eufemiô, królowo duńsko, córka Bogusława IV, księcia kaszeb i białka króla Krzësztofa II. 27 lëpińca 1526 Zygmunt I Stôri potwierdził gardowe prawa kościerzne. To już wszystko na dziś, do usłyszenia.